أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufisar Kani, aijja óilde 27 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu hoi ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé ziyólkánar kodi ókkolóre ziín niki ziyólor mazé bondi rakkíl héndilla 9 házar foijjonto maincóre de asé Bormar militarir torfóttun de asé ziyólhánattún eri di felaibó, sári di felaibó hoiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé goto háliya 26 taríkka zibá Arkanor mazé Mongdu Busidongor mazé de asé lorai soillé de asé ARSAr mujahidin bahinir loi de asé ar Mog bagi ókkol loiyaré. Híbar mazé de asé beca beci Mog bagi ókkol gáil óiye hén hiyar sáñti bainde hoódde dehá zar. Aró de asé añárar mujahidin bahinir torfóttun uggúa sáñti bái gáil óiye hén hiyar hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé mujahidin ókkolólla Allar hañsé dua goríba, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé beca beci fitina fásad goríbolla Mog bagi ókkole kucíc gorédde, beca beci dhoilla dhoilla saman ókkol Bangladecótti kessú maincé aníbolla bóliyaré Mog bagi ókkole kucíc gorédde, héndilla kessú maincóre Bangladecór sorkaror torfóttun greftar goijjé. Mog bagi ókkolólla hána ókkol, racon ókkol aníbolla kucíc goijjíl de asé de, hínor de asé Bangladec sorkaror torfóttun greftar goijjé de, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró ziín militari kaunsil asé, militarir torfóttun Mog bagi ókkolóre de asé beca beci hámla ókkol gorédde, hínor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Din bodin de asé Mog bagi ókkol beca beci moredde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Aró ziín Bangladecór refuji kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkole Rohingya koumoré jihador dawot ókkol dedde, fottí ekkán góre góre mujahidin ókkol toiyar goríbolla bóliyaré ze beca beci dawot ókkol dedde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Zeçé zeçé Rohingya koum asé, héçe héçe de asé Rohingya koumoré jihador boyan ókkol, Kuran ar hádisor boyan ókkol foóñsai dedde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé Bormar sorkaror torfóttun ze manúic ín de asé eri dibolla bóliyaré 505 pobar loiyaré de asé sáik goijjé, taráre sáik gorar mazé militarir torfóttun de asé beca beci sáik goijjé, taráre sáik goronor fore 505 pobar loiyaré sáik goijjé de hínor de asé beca beci manúic ókkol eri dibolla bóliyaré militarir torfóttun hoiyé de dehá zar. Zedún ziyólkánar kodi ókkol 505or bútore asé de manúic ókkol asé, hítararé de asé kanuni báfe de asé eri dibo de héndilla hoiyé de Bormar sorkarottún dehá zar. Zendilla niki ziyólor kodi ókkolóre ziyólottú eri dibo, hálas gorí dibo hoiyé de héçe Miyaulangor torfóttun zibá militari lamattún Zomitung asé, Zomitunge elan gorí diyé de dehá zar, BBC ripotottún hoiyé de dehá zar. Ziín niki BBC ripotottún zanaiyé de asé, manúic ókkol eri dibo hoiyé de héndilla zanaiyé de asé, hín de asé Aikkafottún, Segidengottún de asé, Rengunottún, dhoilla dhoilla zagattún de asé, 9 házar foijjonto ziyólkánar kodi ókkolóre de asé eri dibo hoiyé hén hiyaré BBC ripotor mazé zanaiyé de dehá zar. Toi hás gorí de asé héçe Rohingya só oinno oinno koum, zedún koum ókkol asé, héçe fottí dóronor koum ókkol miyal táibo ziín ziyólhánar kodi ókkol asé, hínor bútore hén hiyaré zanaiyé de asé. Toi hás gorí zibá de asé Mongdu Busidongor dormiyanor mazé maijjé de asé Mog bagi loiyaré ARSAr mujahidin loiyaré de asé lorai óiye, maramari óiye de asé. Allah pake de asé alhamdulillah ziín mujahidin ókkol asé ítararé de asé kamiyabir mazé kamiyabir torof raikké. Hás gorí de asé mujahidinor torfóttun Rohingya koum zeçé zeçé asé héçe de asé duar aros goijjé, beca beci Allar hañsé duar aros goríbolla bóliyaré hoiyé. Hás gorí de asé Arkanor mazé din bodin de asé Rohingya koumor hókolla bóli, Rohingya koumor azadilla bóli, Arkanor mazé maa boinaindóre zulum goijjé de hínor bodola loibolla bóliyaré añárar nojuwan báiyain, añárar bahádur báiyain de asé Arkanor mazé lorai goríbolla laimmé. Hás gorí de asé añárar musolman báiyain zedún así, hédune de asé Allar hañsé fottí zone dua magiyum. Ziín mujahidin ókkol asé Allah pake yá ki taráre kamiyab gorér, aró samnettún kamiyabi goré fán, Allah pake taráre nuror firista diyaré de asé hefazot goré fán dua goríba. Toi hás gorí de asé dhoilla dhoilla zagar mazé din bodin de asé maramari óibolla bóliyaré toiyari ókkol mujahidin ókkol de asé. Toi de asé honó hínor zagar nam honó hoó no forer. Alhamdulillah, aró dhoilla dhoilla partir báiyain diyó din bodin de asé Mog bagi ókkolor uore hámla ókkol salar, Mog bagi ókkolore de asé din bodin marer de onorá dekó de óibo. Toi hás gorí de asé aró zodi dhoilla dhoilla partir báiyain de ettefak de ettehad ar zodi hítara sairgúa fañsgúa parti zodi ettefak ar zodi edda hoti marer de óile Mog bagi ókkol yá zendilla dárgoi ARSA marar, ARSAr maronor zoriya Mog bagi ókkol yá zendilla dárgoi, incállah hom thaimor mazé ziín Mog bagi ókkol asé hín de asé dáibo goi incállah. Hás gorí de asé Allah pake añárar koumor bútore zedún parti ókkol asé ettefak óibolla bóliyaré Allattú dua magiba. Toi aró de asé Bangladecor de Bormar bordaror mazé beca beci Mog bagir torfóttun dhoilla dhoilla sis loiyaré de asé hámla goríbolla kucíc ókkol gorér, Bangladecor estaniyo manúic ókkolore de asé zulum goríbolla, taráttun de asé thiañ foicá ókkol gunari loibolla mouka ókkol gorér de hén thaimor mazé de asé dhoilla dhoilla ziín zalola ókkol asé hín de asé dái faijjé, Mog bagi ókkolor torfóttun de asé taráre lorai giyé dóribolla bóliyaré cesta goijjíl. Ziín niki zalla báiyain asé, ziín niki but mariyaré háde báiyain asé, hítara de asé dái goi faijjé, Bangladecor mazé de asé ar Mog bagi góli no fare. Toi hétolla bóliyaré de asé Bangladecor estaniyo manúic basi faijjé. Hás gorí de asé ziín estaniyo manúic ókkol asé, hítarattún de asé but mari maittí, zal maittí de asé beca beci hoctho ói giyói. Ehón Mog bagi ibá aiyónor fore, toi de asé tará Bangladecor sorkaror de asé beca beci bisar ókkol dedde dehá zar. Zendilla niki Mog bagi aiyónor zoriya Bangladecor zailla ókkolottún solafira goittí beci muckil ói giyói, mas saití hén ere hoódde dehá zar. Aró Bangladecor BJP r sorkaror torfóttun elan goródde dehá zar de din bodin Bangladecor sorkar beca beci safety r sáñte, beca beci de asé mozbutor sáñte de asé Bangladecor de asé border ókkol, Bangladecor border guard or mazé de asé fahara ókkol der, beca beci mozbutor sáñte de asé fahara der hoódde héndilla Bangladecor BJP r torfóttun hoódde dehá zar. Aró Rohingya refugee camp or mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole de asé Rohingya koumore Arkanor zobinot zaiyóre nizor hókolla buliyóre, jihad goríbolla buliyóre, beca beci Kuran ar hádisor muúntu diyóre boyan ókkol goródde dehá zar. Ar de asé din bodin añára Rohingya koumor nojuwan ókkol Arkanor zobinot zaiyóre jihad goríbolla buliyóre, maa boinaindor bodola loibolla buliyóre, Arkanor mazé mosjid madrasa furai di félailde hínor bodola loibolla buliyóre, beca beci toiyari lodde héndilla dehá zar. Hás gorí de asé, alhamdulillah, Arkanor nojuwan ókkol, beca beci juwan báiyain de asé, din bodin de asé, mujahidinor mazé goríbolla buliyóre, beca beci toiyari ókkol, beca beci toiyari loi di asé, ehón foijjonto lodde asé, din bodin de asé, alhamdulillah, añárar koumor mujahidin báiyain mozbut ódde asé, dhoilla dhoilla partir báiyain diyo din bodin de asé, kafer ókkolore marat dóijje de asé, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé, Bangladecor mazé zin hókkani ulamaye keram ókkol asé, tarare dilottún Allar hañsé taralla buliyóre dua goríyum añára. Tará zendilla niki dawotor hamor mazé jihador boyan ókkol goríbolla, Kuran hádisor boyan ókkol goríbolla laimmé de asé, Allah pake sármettúno tarare héndilla hoi fare fán, Allah pake fottek zonore mouka douk. Ar de asé, añára Rohingya koum fottek zonore Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faribólla, añáreyo, onorareyo Allah pake fottek zonore Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faribólla kobul gorouk. Aró zebe nine ehón foijjonto, sármettún foijjonto Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla erada goijjé, Allah pake tarare kobul gorouk. Toi aró ehón foijjonto Arkanor zobinor bútore Rohingya zatir hókolla buliyóre, musolmanor hókolla buliyóre zin loredde, zin de asé fura 40 lak Rohingya zatir hókolla buliyóre ham goríbolla giyé de asé, Allah pake tarare fottekkán hamottún, fottek uggwá loraittún, fottek uggwá jongot izite rakók. Toi hás gorí de asé din bodin dhoilla dhoilla zagar mazé, aró zaga ba zagar mazé de asé military council or torfóttun zin Mog bagi ókkol asé, zin ducmon ókkol asé, tarare de asé din bodin marar mazé asé. Aró de asé Mog bagi ókkole zodi no mane de óile boro boro hawai hamla ókkol, boro boro jahaz hamla ókkol de asé goríbo hoiyé de héndilla dehá zar. Ehón foijjonto din bodin gorar mazé asé de héndilla dehá zar. Hás gorí de asé Mog Bormar loiyóre tará bazi bazi mori zogói, añárar de asé ducmoni goijjé de héçe bútore, añárar de asé dórmor uore gorí zulum goijjé de héçe de asé, dinó asé kom, hás gorí de asé dinó kom de asé tará dóngco ói zogói, añárar zin mujahidin asé hítara de asé mozbut ói zogói. Allah pakor hañsé fottek zone dua goríyum, zin ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé nizor hókolla buliyóre aijjó 10 bosór molla mehénnot goródde báiyain asé, cúde Allar razi goríbolla buliyóre, Allah pake tarare fottekkán cizottú zita rakók, fottek uggwá mukabelattú zita rakók, Allar hañsé onora fottek zone dua goríba. Toi hás gorí Allah pake añáreyo onorareyo Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faribólla, maa boinaindor bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé Islamor kayem gorí faribólla, Allaye añárare bekkúnore nizor hókor mazé zai faribólla Allah pake añárare toufik douk. Toi añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.